Tuzan i kan dihlak Pathian bia ruahṭi ding in kai thimmi cu lamkaltu lamkaltu dal hnih cang 40 le cang hnihnak zawn khan ka rel lai. Lamkaltu dal hnih cang 40 le cang hnih. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Hitin ka vun rel ṭhan lai. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum. Hawikomhnak ah khan an i tel. Hawikomhnak rawl an dumṭi, thla an camṭi. A bia relmi kan dihlak ca Bawipa nih a ṭha in thlua kan chuahpiak ko seh. Tuchun caan i Pathian bia ruahṭi ding kai thimmi hi zumtu hmasa hna nih zeitin in dah Pathian an thangṭhat, zeitin in dah Pathian an thangṭhat ning si ti kha cu zohchih in kan dihlak thangṭhat ding in kai thimmi a si. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih kan hnu zarh ah thawhṭhan kan hmang i kan Bawipa Jesuh Khrih nih thihnak tei in hi vawlei a thawhṭhan hnu ah hin ni 40 chung hi vawlei ah a um i hi cu ni 40 chung hi vawlei a um tikah van i a kai lai tiah a chimtakmi a um. Hi cucu van a kai lai a chimmi cu lamkaltu dal khat cang riat ah khan kan hmu i van rel hmanh lai. Lamkaltu dal khat cang riatnak. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chuakmi caan le nithla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti. Hi bia hi Bawi Jesuh Khrih nih thihnak tei in a thawh ṭhan hnu, vawlei ah ni 40 a um hnu ah van i a kai lai tiah a chimmi a si. Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram le Samaria ram vawlei cu khua zakip ah ka tehte nan si lai. Ti Bawi Jesuh Khrih nih hi bia a chim dih hnu ah khan van ah a vun kai. Cung ah a vun kai i cu ahcun an zoh i cung a kai lio kha an hmuh i a vun kai thluahmah i anmah minmei nih a vun phet tikah khan an ti lo. Cu i cu lio ah khan puan rang aa etmi minung pahnih nih an pawng ah khan a zohtu hna sinah khan a kal i a timi hna cu, Maw Galilee mi hna, tuchun i kan Bawipa Jesuh Khrih a kai lio nan hmuh bantukin a ṭum ṭhan te lai ti hi cu i puan rang aa aihmi pahnih hna nih cun a rak chim. Hi kha ka a tanglei kan rel si ahcun kan hmuh khawhmi a si. I cucaah cun Bawi Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai ti hi hika zawn ah hin fiang tein Baibal chungah hin a kai le kan hmuh bantuk in a rak ṭum ṭhan te lai ti hi Baibal chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. I lamkaltu hna cuti cun lamkaltu hna cu Bawi Jesuh Khrih van a kai tikah lamkaltu hna le Bawi Jesuh Khrih a nu Mary le a naule hna nih khan Jerusalem ah khan Pathian an thangṭhat. Jerusalem ah khan Pathian kha an thangṭhat i cu lamkaltu hna le Jesuh Khrih i a nu Mary le a naule hna nih Pathian an thangṭhat tikah lamkaltu a ngan pakhat dal 15 kan hmuhmi cu a zummi hna hi Jesuh Khrih a cohlangmi hna hi 120 an rak hman ti lamkaltu chungah kan hmuh. Cun lamkaltu dal hnih cang sawmi le cang khatnak ah cun Peter na thawngṭha a chimh tikah hin a zumtu hna hi thongthum in an rak chim ṭhan. Cun lamkaltu dal 20 le dal khat cang 20nak ah cun Mirang Bible, Lai Bible ah cun a lang lo nain Mirang Bible CEV timi Contemporary English Version nih cun a zultu, a zumtu hna hi minung thong hlan pha tiin hika zawn ah hin a vun langhter. Cuticun Jesuh Khrih van ah a kai tikah hin lamkaltu hna le cu Jesuh Khrih an nu a nau hna nih Pathian an thangṭhat i cuticun zultu hna cu Jesuh Khrih a cohlangmi hna kha duhsah tete in an ṭhanchonak Jesuh Khrih hnu a zultu a cohlangmi hna nunnak hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi kha a si. Tuchun caan ah hin. zeitin in dah member an ṭhan ti kha tuchun caan ah hin chim ka timi a si lo. Kha Jesuh Khrih van a kai tikah Jesuh Khrih hnu a zultu lamkaltu hna nih Jesuh Khrih a cohlangmi hna nih khan zeitin in dah Pathian an thangṭhat ning a si ti kha tuchun caan ah hin a bik in i ruahṭi ding in kai thimmi a si. Hi zumtu hmasa hna ka an hman ning hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu lamkaltu dang nga caang 40 le caang hnihnak zawn ah kan hmuhmi cu biakinn le inn khan inn khat hnu inn khat ah khan an rak i ṭhial i cuticun thawngṭha Jesuh Khrih kong thawngṭha kha an rak tuah. Cu Jesuh Khrih van a kai tikah lamkaltu hna le Jesuh Khrih a cohlangmi hna nih khan biakinn chungah Pathian an thangṭhat. Cun inn khat hnu inn khat inn khat an rak i ṭhial i Jesuh Khrih kong kha an rak i cawnpiak. Jesuh Khrih kong thawngṭha kha cuti cun an rak i cawnpiak an rak ti kha Baibal chungah hin kan hmuh khawhmi a si. Cuticun zumtu mi hna cu duhsah in vawlei cungah hin cu Khrih thawngṭha kha khamhnak thawngṭha Jesuh Khrih thawngṭha cu a vun karh chin tikah kannih sin zong a phan ve i kannih zong nih cu khamhnak thawngṭha cu kan vun cohlan ve i nihin ni ah cu Pathian bia ning in Pathian kan vun thangṭhat khawh i hika zawn ah hin tu kan rianmi a kan hmuhmi cu a pakhatnak bik ah kan hmuhmi thil a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih a cohlangmi hna nih hin biakinn ah cawnpiaknak ngaih awkah biakinn ah an kal tawn ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Cuticun Jesuh Khrih a cohlangmi hna nih cun cu biakinn ah cun cawnpiaknak ngaih awkah khan an kal tawn tiah a ti. Zumtu mi hna kan nunnak ah hin zumtu hmasa hna zong nih hin Bawi Jesuh Khrih an cohlan tikah hin cuticun biakinn ah hin cawnpiaknak ngaih awkah Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha ngaih awkah thawngṭha bia ngaih awkah hin biakinn hi an kal tawn ti hi tuanbia chungah ṭha tein kan hmuh khawhmi a si. Hi cuticun zumtu mi hna Khrihfa biaknak kan timi cu phundang in kan chim si ahcun i hawikomhnak i a ṭhangmi, i hawikomhnak in a karhangmi biaknak phunkhat zong a rak si. Zumtu mi hna ka in zumtu pakhat kha zumtu pakhat, innchungkhar zumtu mah vialte kha hmunkhat te i fonh i cu hmunkhat te i fonh i Bawipa thangṭhatnak kha bantuk i biaknak kha biaknak kan timi Khrihfa kan biaknak cu bantuk kha a rak si. I cu ti cun kha tiin kan i funtomnak chungah khan Pathian nih hin a ṭhawnnak a chiah. Cu i Khrihfa kan timi hi mah lawng in ṭhawn khawh ngaingai a rak si lo. Mah lawng um i zumtu mi hna hi keimah lawng ka um i ka ṭhawng ngai ko ti hi zumtu mi hna hi ṭhawnnak ngaingai hi hmuh khawh a rak si lo. Zumtu hmasa hna zong kha hmunkhat te i an rak i fon i biakinn ah khan an rak ra i Pathian bia Pathian thazaang an ngai ti i cu hmunkhat te i fonhnak chungah khan Pathian nih hin a ṭhawnnak kha a chiahmi a si. Cuticun zumtu mi hna kan nunnak chungah hin Khrihfa a simi nih cun biakinn ah Bawipa thangṭhat hi Pathian nih a kan duhsak piakmi a si. Hi hmunkhat te kan hmuh tikah taksa lei in kan i hmuh tikah bia kan i ruah tikah Pathian bia kan i ruah tikah cuti cun kan nunnak ah hin ṭhawnnak taktak timi Pathian nih a chiahmi ṭhawnnak hi kan nunnak ah hmuh khawh a si. Phundang in kan chim sisi ahcun Laitlang lei ah hin puai pakhat khat maw thlacamnak pakhat khat um tikah thingtu tampi vun ti si i thingtu pakua pahra hna vun chiah ti tikah cun a mei kha ṭha ngaingai ti kha kan nih kan dihlak in kan hmuhmi a si. Kha bantuk in zumtu mi hna kan nunnak chungah hin Khrihfabu chungah kar kan hlannak chungah hin cu Khrihfabu chungah khan hmunkhat tein Bawipa thangṭhatnak ah kar hlan hi Pathian nih a kan duhsak piakmi a si i zumtu mi hmasa hna zong nih hin cuti cun biakinn ah hin a si khawh chung i an fuh an panhmi hi hika zawn ah lamkaltu ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Hika ram ah hin Rianṭuannak ram si tikah voi tampi cu kan rian ruangah hin kaltak kan rian kha kaltak lo awk kaltak awk ṭha lomi zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw tuchun ah Pathian bia nih a kan sawmmi cu kan nunnak ah hin zumtu pakhat a simi nih cun biakinn kan panh dingmi hi Pathian bia nih a kan sawmmi a si i zumtu hmasa hna zong nih hin cu nun cu an nunnak ah ka an hlan chih timi nunnak kha lamkaltu chung kan hmuhmi kha ka zun ah kan hmuh khawhmi a si. Hi cu si loin Khrihfabu cu hi Khrihfabu kan timi cu Khrih nih a thisen in a cawkmi, a thisen in a tlanhmi a si. Khrihfabu cu Khrih nih a thisen in a tlanhmi a si lawng si loin Khrih i a pum zong a si. Hi Khrihfabu cu Khrih i a pum a si i hi Khrihfabu hi kan lu a simi Khrih lei ah hin Khrihfabu zong hi a ṭhan ding hi a si tin Bible chungah kan hmuhmi a si. Cucaah cun CCC Khrihfabu hi Jesuh Khrih nih a thisen in a tlanhmi a si i Jesuh Khrih i a pum zong a si. Hi a pum a simi hi a lu a simi Khrih lei ah hin a ṭhan ding zong hi a biapi taktakmi a si. Cucu Pathian bia nih hin a kan duhsak piakmi a si ti hi tuchun caan zong ah hin vun chim a ka duhmi a si. Khrihfabu kan kal hlannak ah hin kan lu a simi Khrih lei ah dawh tein a ṭhangmi Bawipa sunparnak a pemi zumtu kan si dingmi hi Pathian bia nih hin a thar in a kan sawmmi a si ti hi cun caan ah hin vun chim ka duhmi a si. I cu lawng si loin Khrih nih a thisen in a tlanh i Khrih chung i um cangmi hna nih Khrih nih a thisen in a tlanh i Khrih chung in um cangmi zumtu hna nih cun hi Khrih a pum chungah hin Khrihfabu chungah hin member zong hi ṭha tein a rami kan si ding hi a biapi tuk hringhran. Member kan lak lawng si loin Khrihfabu caah member ṭha mi si lo hi a biapi tuk hringhran. Cucaah cun zumtu pakhat nih cun khika khika kan um ah Laimi um lonak i kan um hmanh ah hin Mirang sin ah maw Minak sin ah maw kan pawngkam ah hin Khrihfabu pakhat chungah member kan lak i cu chungah cun Bawipa a thangṭhatmi kan si dingmi hi hika zawn ah hin a kan cawnpiak a si ti hi zumtu hmasa hna nunnak chungah hin kan hmuh khawhmi a si. I cucaah cun zumtu mi hna pakhat zumtu pakhat a simi cun a si khawh chung in zumtu hawi hna he vun i tawn i zumtu hawi hna he ti hmunkhat tein Pathian thangṭhat ṭi i Pathian bia ngaih ṭi i hmunkhat tein thlacam ṭi hna hi zumtu hmasa hna nih hin an rak thawkmi an ke a si. Cu an ke cu tuchun caan zong ah hin kannih nih kan zulh ding mi hi a biapi tuk hringhran. Ni nih ah vawlei Pathian kan thangṭhat ning a phun in kan theih lai. Online le bang ah hin cun a tampi zumhnak he Bible a fawi te mi si. Tuchun caan ah hin Bible chung ah kan vun luh ṭhan i Bible ah kan kir ṭhan i Jesuh Khrih hnu a zul hmasatu hna, Jesuh Khrih nih a zultu hna nih hin zeitin in dah kar an hman ning a si, zeitin in dah Pathian an thangṭhat ning a si tiin cu in kar kan hman lo si si ahcun Nin nih vawlei kan hlan ning in cuti cun a si ko, cuti cun a si ko ti men in kar kan hman si ahcun kan zumhnak hi vaivuan fawn te thlitu nih a choihmi vai bantuk in zumhnak hi vaivuan fawn te chan kan um. Hi chan kan um lio ah hin Pathian rian a kan cawnpiakmi cu zumtu pakhat a simi nih cun biakinn hi kan hman a si. Inn zong ah hin pumh khawh si, inn zong pumh khawh si. Sihmanhsehlaw zumtu pakhat nih cun Pathian bia a kan cawnpiakmi cu a biakinn chungah ra i zumtu hawi hna hi ti hmunkhat tein thazaang lak ṭi i Pathian biak ding hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si ti hi hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cun tanglei kan vun rel ṭhan tikah kan hmuhmi cu zei a si ti si ahcun biakinn ah an um i Pathian an thangṭhat. Pathian kha hmunkhat tein an thangṭhat. Biakinn ah cawnpiaknak an rat lawng si loin Pathian kha an thangṭhat biakinn chungah. Hi biakinn ah kan rat tikah hin Pathian kan thangṭhatmi hi Pathian nih thangṭhat a phumi Pathian a si caah kan thangṭhat lawng si loin Pathian kan thangṭhat tikah hin kanmah ca zong hin a rak si. Biakinn kan rat tikah Pathian cu thangṭhat a phumi a si, sunparnak pek a phumi Pathian a si tiah biakinn ah kan ra i Pathian kan thangṭhat i cu lawng si loin cu Pathian kan thangṭhat tikah hin kan nunnak ah hin kanmah ca hrimhrim zong an si. Pathian kan thangṭhat tikah kan nunnak ah kan phawhritnak maw thil dangdang vialte cu Pathian kan thangṭhatmi hna nih cun a rak kan ṭhumh piak i Pathian kan thangṭhat kap khat lei kap khat lei kanmah ca zong ah hin a si ti hi hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. I cucaah cun Pathian kan thangṭhat tikah hin caan le chan chan sin he tampi aa peh theng i hi chan lio ah hin zeitin dah Pathian an thangṭhat khi ṭha hna hi an ngei hnga maw ti hi vun ruat ngai research ka tuah manh ti lo. Zeitindah Pathian an thangṭhat ning si hnga ti hi tampi keimah le keimah question ka vun ngei ngai. I caan cu a vun i thleng tikah ni ni kan caan ah hin cun Kawlram ah hin cun khi ṭha pakhat in kan i pum ko. Khi ṭha pakhat he tiin nuam taktak in Kawlram kan um lio ah kan i pum ko. Cun a cheukhat cun keyboard piano in khan vun i pum zong a si. Sihmanhsehlaw tu caan ah hin atu ah hin kan i pumh ning style kan zoh tikah tu ah hin cun khi ṭha lawng si ti lo, keyboard lawng zong si ti lo. Ka hin bass he drum he a phunphun si a phunphun tling tein Pathian kan thangṭhat. Hi bantuk caan i Pathian kan thangṭhat tikah hin dawhoi tein Pathian kan thangṭhat a biapi. Tuchun i kan i pumhmi kha kan sound system kan tummi music tummi hna kha ngaih nuam ngaingai. Voi tampi cu ka hin music kan tum tikah hin ti a hnulei hna khi cu lau tuk mak in an pu ton cu hla an sak zong ah khan khi zei kan ti lai lungdi riam tein hla hi kan sak ziah kan tummi kha a vun thang deuh ton le sihmanhsehlaw tuchun kan ni pumh dan kha kan zoh te ah kan music tummi zong kha thang tuk lo hla sami zong kan hnulei hla sami zong nih hin thadam tein lungdi riam tein Pathian kan thangṭhat i harmony in Pathian kan thangṭhat tikah hihi hi bantuk in ngai kha kan han ti a rak si. Hi cuticun Pathian kan thangṭhat te ah hi cu kan ti biakinn chungah kan thangṭhat i dawh tein kanmah diriamnak in Pathian a thangṭhatmi si loin Pathian lung a lawmhtertu Pathian di a riamtertu kan si hi a biapi tuk hringhran. Hla kan sak tik zongah hin siseh, kanmah nih kan pawngkam ummi kha te hi zei kan ti lai, an emotion kha kan ṭhumh khawh bantuk in kan kaiter khawh. Hika hi music kan tum tik zongah hin, hla kan sak tik zongah hin, kan hawinu, kan hawipa nih zeitin in dah cu Pathian kan biakmi hi zeitin dah Pathian le minung karlak ah zeitin in dah music tummi zong nih zeitin in dah ka tummi nih hin pehtlaihnak pehtonnak tuah khawh hnga ti in mu kan nunnak ah hin cuti cu ka a biapi tuk. Kanmah diriam in keyboard kan tum tik zong mah diriam in ṭhuat si loin bass ṭhuat zongah mah diriamnak in tum si loin kan tummi nih hin kan awkam hla sami nih hin zeitin in dah lungtak tein Pathian he an pehtlaih khawh nakhnga ti kanmah diriamnak si loin Bawipa diriamnak tu in caan kan hman thiam a biapi ngaingai mi a si. Kan seh hman ning zong hi dawh hoi tein hman thiam hi a biapi ngaingai. Kan meih zong hi tuchun caan ah thawngṭha kan chim tikah hin meih hna vun suai ngai tikah khan cun biachim hna a nuam i ngaih zongah tha a dam. Pathian kan thangṭhat ning ah zongah dawh tein caan sining hoi si kan kan chim a biapi ngaingai ti hi kan lam te ah vun tet ta duhmi a si. Hi vun chim ka duhmi cu hlan lio zultu mi hna nih hin Pathian an thangṭhat tikah hin biakinn chungah biakinn ah an rak rat lawng si loin Pathian an thangṭhat i cu Pathian an thangṭhat lawng si loin cu an thangṭhatmi nih cun anmah nun hrimhrim kha cu Pathian nih cun a cawm hna ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi kha a si. Hi a pathumnak kan hmuhmi cu zei si ti si ahcun innkhat maw innkhat an i ṭhial i Jesuh Khrih thawngṭha kong kha an chim ti kha kan hmuh ṭhanmi kha a si. Biakinn ah an ra, pahnihnak ah biakinn ah Pathian an thangṭhat. A pathumnak ahcun innkhat hnu innkhat ah an i ṭhial i innkhat hnu innkhat in Pathian an thangṭhat. Jesuh Khrih thawngṭha kha, kong thawngṭha kha an rak hrawm hna ti hi hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. I cucaah cun zumtu hmasa hna hi innkhat hnu innkhat an ṭhial i Pathian an thangṭhatmi hna hi tuchun ah hin kan Khrihfabu zong nih hin nikum ah khan cun biakinn ah kan i pum hna zerh zan pum fatin te. Asinain upa kan nih khua vun ruah tikah biakinn lawng te kan i pum sisi ahcun lamhla ummi pumh an duh tuk ko natein an man kar tikah caan a ve ah traffic caah caan pe kho an ti. Tukum ah hin zerhtazan nubu caan hman caan ah hin inn dang ah kan vun i ṭhial ah kan rak pum ṭhan. Hihi zumtu hmasa hna zong an rak tuahmi a si. Zumtu hmasa hna nih khan hnu inn khat inn khat an rak ṭhial i Khrih thawngṭha kong kha an rak hrawm ve ti hi zumtu hmasa hna nunnak chungah hin kan hmuhmi a si. I cucaah cun zumtu mi hna nunnak ah hin cu inn khat hnu inn khat i ṭhial zumtu mi hna nunnak ah hin bi ngaimi thil pakhat a si ti cun i hawikomhnak hi a si. Lamkaltu tal mi cang 40 le cang au kan relmi chungah khan hawikomhnak hawikomhnak rawl kha an dumṭi hna ti kha an kan hmuh. Inn khat hnu inn khat an i ṭhial lawng si loin hawikomhnak rawl an dumṭi hna, zanriah an dumṭi hoi rawl an dumṭi hna. Phundang in kan chim si ahcun hawikomhnak zong kha an ngei. Zumtu mi hna kan nunnak ah hin i hawikomhnak zong kha a biapi ngai. Atu ah hin inn khat hnu inn khat in kan rak i pumh tikah Inn khat chungah khan cun kan rak bia zong kha kan rak i ruah kan ṭhut tikah khan cun bia hna kan rak i ruah. Kan thinlung ummi kan i ruah tikah kan khansa cio kan vun i ruah cio tikah cu bantuk taksa lei hawikomhnak hi taksa lei hawikomhnak kan ti lai maw ti thla an cam ti pa ruah an hrum ti pa an bia an i ruah pa fellowship hawikomhnak an ngeihmi kha zultu hmasa hna lo nih hin ka an halmi a si. Pathian bia zong in thazaang an pe anmah an si khawh tawk cio in an i pe cio lai ti hawikomhnak fellowship an ngeihnak chungah hin cu bantuk i zultu hmasa hna zong nih khan an hal tikah kan nih zultu tu chan kan kal kan atu i Khrih kan Khrihfabu kar kan hman ning zong hi zumtu hmasa hna kar an hman ning hi a si ko ti hi tuchun chan zong ah vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Inn tuah hin inn khat hnu inn khat kan rak um tikah rawl hna kan vun i dang atu ah hin ni kum kum hmasa i rawl na kan dangh tawnmi khi le nizan tukum rong i sang i kan vun i pum i rawl na kan danghmi hi ai dang. Nikum kum hmasa hrawng ah khan cun bati hna maw cun pakhat khat khi na na vun kan dangh i asinain tukum cu na kan danghmi hi a mak kho tuk. Rawl na kan danghmi hi khi zei si cu bukrel hna na kan dangh cu bukrel tu hna khi cu a fawi bak lomi si. I cun thil dangdang nan vun tuahmi khi ka vun zoh tikah hin a fawi bak lo kha bantuk caan pe kha. I ah ziami hi atu hi cu an ken ret ve chuah cang hi ti ka thinlung chungah khin a rak chuak i nan ken ret bak nan chuak ko. Rawl chuan nan thiam tuk in Khrihfabu hi rawl chuan nan thiam cu lo te rawl mi a rak si lo ka ka palh tuk. Rawl chuan nan thiam tuk. Nan ken ret nan chuak ko cun hi bantuk nan tuahmi hi a taktak ti si ahcun Bawipa nan conglawmh a si. Pathian caah a ṭha bik nan i zuamnak kha nan nunnak nan tuahsernak ah nan langhtermi kha a si ko. Keimah min a rami ti hrai khat nan pekmi hmanh kha a lak si lo a titu Pathian a si. Tuchun caan ah hin nan inn ah thlacam pumh siseh tiah innka na kan on i nan thiammi dihlak ruah thaw bikmi nan lungchun nan vun kan dang tikah hin cu Pathian thung ai lai ti kan chim ka duh i tuchun caan ah chim ka duhmi cu kha ti rawl na kan dahmi kha voi ah ṭha tuk i kan i lawm i khakha cu um rih ko seh law ti i hika zawn hin zeidah vun char ka duh ti si ahcun zumtu mi hna mi hmasa hna hmunkhat tein khan inn khan an chiah i thla an cam ṭi Pathian bia an i ruah ṭi fellowship hawikomhnak dawtnak ti le rawl an hrum ṭi zungzal ti kha Bible chungah hin kan hmuhmi si ti kha vun chim ka duhmi si i a cheukhat Bible ah hin cun Bawipa zanriah zong kha an hmang ṭi ti zong an cheukhat Bible ah cun a rak um. Hi tuchun caan ah hin cu nun cu zumtu tuchun TCC Khrihfabu zong nih hin cu nun cu pehzulh in hmailei ah kan pi ding hi a biapi ngaingai mi a si. Hmailei ah zeitindah thil hi um te lai ti hi kan vun thei kho lo. American ram ah hin cu voi tampi cu kan phanh ka an bang ah khan cu Laimi hi si kan kan vun ngeih deuh lo i te. Inn ah kan um tikah truck cung hna motor kan phak kan phanh ka hong ceu kha. Mi inn pong zong khan thei lo in a luatnak poah khan eh phak ceu kha si i motor kal hmanh ṭha ṭha lo in khin kan phanh ka khan cun ti in khan kan rak um cio tawi ko nain tuchun ah hin cun thil sining kan vun theih i kan fim ngai cang tikah cu tuchun ah hin cun inn khat te kan pum tik zongah ṭha dawh hoi deuh te kha kan hlan khawh tikah hi bantuk ka hlan ning hi zumtu hmasa hna zong nih hin ka an hlan ning a si tikah hi chungah hin Pathian nih hin hmunkhat te kan i funtomnak le fellowship chungah hin ṭhawnnak zong a um i cu chungah cun zumtu mi hna kan nunnak ah Pathian nih a kan duhmi zong kha cu chungah cun hmuh khawh si ti hi hika zawn ah hin vun chim ṭhan ka duhmi a si. Cun a thang zei kan hmu ti si ahcun thla an cam ṭi ti hmunkhat te thla an cam ṭi. Zumtu mi hna kan nunnak hin thlacam a biapi tuk. Zumtu mi hna kan nunnak thlacamnak cu pakhat le pakhat thla i campiak a biapi tuk. Khrihfabu caah thla kan cam hi a biapi tuk. Pakhat le pakhat thla kan campiak ah a biapi tuk. Kan fanu kan fapa caah thla campiak a biapi tuk. Zeitluk in dah a biapi? Thlacamnak cu zumtu mi hna kan nunnak caah thlacamnak cu oxygen bantuk si. Oxygen lo in zeitluk dah kan nun kho ti kha tlawmpal kan zoh i oxygen lo ah hin ka hin minute pathum le group kar hin nun khawh si ti si. Oxygen lo bak atu hi thaw chuah lo in um si law minute pathum le group kar ah hin group hnu ah hin cun hoi ti lo. Asinain rawl lo in cun ni 40 le ni 60 karlak zong khi leng zong khi um khawh a rak si ko nain khi hnu ah khin leng vun um ah khin cun kan taksa caah khin cun a ṭha ve ti lo. Le vun langhter ka duhmi cu oxygen cu zeitluk in dah kan nunnak ah a biapi tukmi si. Zumtu mi hna kan nunnak ah hin thlacamnak cu oxygen bantuk a si. Thla kan cam hi a biapi. Khrihfabu kan nunnak zong hi thlacamnak si ko. Khrihfabu kan ṭhawnnak hi thla kan cam a herh tuk hringhran. Cucaah cun zumtu mi hna kan nunnak kan Khrihfabu caah a si lo. Pakhat le pakhat thla cam piak hna usih. Zumtu mi hna, zumtu mi hmasa hna zong hi pakhat le pakhat thla an rak cam ti. Pakhat le pakhat thazaang Pathian bia an thla an cam piak. Thlacamnak hi zumtu mi hna kan caah hin oxygen bantuk a si ti hi ka zumh ah kan khawh a si. Cucaah cun thla cam a biapi tukmi a si caah thlacam hi ka thiam lo ti ti hi ah lo mi khi si a rak si. Thla cam cu kan nun ah a herh tukmi a si. Kan fanu kan fapa nih an herhmi thlacamnak a si. Kan nupi le nih an herhmi zong thlacamnak a si. Kan vale nih a herhmi zong thla i cam piak a si. Pakhat le pakhat nih thla i cam piak hna a si. Kei cu ka ti kho lai lo, kei cu ka tuah kho phun a si lo tiah ti lo. Bawipa nih hin kan sining hi thei bu tein kan nunnak hi a rak kan auh ciomi a rak si. Hi Jeremiah chung kan hmuhmi cu Jeremiah zong Pathian nih a auh tikah Bawipa kei cu ka si kho lai lo, kei cu ka tuah kho lai lo tiah nunnak ah hin a si khawh lonak, a chanbaunak kha a vun in hmuh sihmanhsehlaw Jeremiah sinah Pathian nih timi cu vawlei i na nu paw chung i na um hlan i na sem hlan hrimhrim in kan theih cang mi si ti hi Pathian nih Jeremiah sinah timi si. Tuchun chan ah hin kan nunnak hi Pathian nih hin kan nu paw chung kan um hlan ah kan sem hlan ah khin Pathian nih hin fiang tuk in a rak kan theih cang. I cucaah cun kan nunnak ah hin a kan theitu Pathian nih hin hmailei caan ah cun nangmah kha kha ka rian caah tiah Pathian nih an auh caan um ti lai. Hmailei caan ah cun Pathian nih amah caah Pathian nih an sawm caan kha a um ti lai. Ka ti i Pathian nih an sawm tikah khan maw Bawipa kei cu ka si kho lai lo tiah ti te lai ci. Pathian nih na sining thei bu tein an sawmmi a si caah thatho lungtho tein Bawipa caah kar ka hlan ding tu nih timhtuahnak ngei bu tein Bawipa caah timhcia tein thla kan sak tikah worship kan sak i timhcia ka si tiah thla kan sak bantukin Bawipa caah hin kan si khawh chung timhcia tein ummi zumtu kan si hi a biapi tuk hringhran a si. Pathian nih hin kan sining fiang tuk in a kan theih. Pathian nih hman khawh lomi cu a ngei fawn lo. Miṭhawng pa Samson zong a hman khawh. David zong kha Pathian nih hin a hman khawhmi a si. Pathian nih aho paoh hi a hman khawhmi a si. Moses i a ṭhiangṭhunh zong kha Pathian nih a Moses ṭhiangṭhunh cu thing si ko cu maw? Moses a ṭhiangṭhunh cu thing sawsawh khi a si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih kha thing sawsawh kha a hman tikah cun rilipi a meng i a kaupi a kaumi rilipi zong kha a cheu khawh ko. Pathian nih cun ṭhiangṭhunh zong kha a hman khawh ko ti hi Pathian bia chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun zumtu mi hna kan nunnak ah hin Bawipa nih amah caah amah rian caah kan auh tikah hin Bawipa tiah kan aa ni chiat lawng hmang si lo. Paul nih a timi cu ka dernak ah hin ka der tikah hin ka ṭhawn a si tiah a timi kha kan der tikah hin kan ṭhawn a si. Zeitin dah kan der tikah kan ṭhawn? Kan derthawmnak ah khan Pathian ṭhawnnak kha phuan a duh caah a si. Cucaah cun Paul nih hin ka der tikah hin ka ṭhawn a si tiah a ti bantukin tu chun caan ah hin Pathian nih hin kan derthawmnak a um maw? Minung hi derthawmnak ṭhawnnak kan ngeih bantukin kan derthawmnak chungah khan Pathian nih khan a ṭhawnnak khan hman a duh caah tuchun caan ah hin Pathian nih amah caah hin amah caah kan auh cio tikah Bawipa caah timhcia tein a dirmi zumtu si hna usih. Kan sining a kan theitu Pathian a kan auh tikah hin Pathian a zeitik hmanh i palh bal lo. Bawipa caah hin ready tein um zungzalmi zumtu si hna usih. Chun caan ah hin langhter ka duhmi cu thlacam hi a biapi tuk hringhran. Pakhat le pakhat nih thla i campiak hna usih. Thlacamnak cu kan nunnak hrampi taktak si ti hi chun caan ah hin vun chim ka duhmi a si. Cu cu lawng si loin Bawi Jesuh Khrih nih Calvary vailam cungah kanmah ai ah a kan limpiak dih cang tikah Kannih cu thisen in cawkmi kan si. Kan man cu kanmah hi kan man si ti lo. Kan man cu thisen man kan si. Jesuh Khrih nih a thisen in cawkmi kan si tikah kan man cu Bawi Jesuh Khrih kha kan man si ti hi tuchun caan zongah a thar in vun chim ṭhan ka duhmi si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hin a kan khamh tikah Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanh tikah kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin kan sualnak ngaihthiam sawh lawng si lo zeidah a kan pek ti si ahcun luatnak a kan pek. Kan sualnak a kan ngaihthiam lawng si lo zeidah pek a kan duh luatnak. Tuchun ah kan luat lo. Tuchun ah hin nunnak hi vun i check ve hmanh law a luatmi si taktak. Kan nunnak hi a luatmi kan si. Kan nunnak ah hin tlaihmi, kan hnulei in a kan dotu a kan tlaitu zeidah a um? Jesuh Khrih nih hin a kan khamh tikah hin luatnak a kan pek. Cucu Johan Thawngṭha Dal cang 30 in tanglei kan zoh tikah cun biatak kha nan theih lai i cu biatak nih cun zeitin an luatter hna lai a kan ti. Jesuh Khrih he Jesuh Khrih nih kan sual a kan ngaihthiam lawng si lo, luatnak a kan pek cu. Cucaah cun tuchun ah hin miluat kan si. Hallelujah. Tuchun ah miluat ka si. Miluat ka si. Miluat ka si tiah ti ta ko sih. Miluat kan si. Tuchun miluat kan si. Zei nih dah kan nun Jesuh Khrih he ai tongmi hna nun Jesuh Khrih nih Calvary ah a kan pek a kan a kan limpiak dihmi hi kan sual kan ngaihthiam lawng si lo. Luatnak hrimhrim a kan pek i cu Jesuh Khrih he ai tongmi hna nun ah cun an nunnak ah hin luatnak an hmu ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cun cu luatnak an hmuh lawng si loin an sining kha fiang deuh zong in an rak Hodah ka si ti kha an sining fiang deuh an rak Hi kan hnu zarh thawh ṭhan ah khan ka hi photo booth kan tuahnak ah khan kum dang ah ka hmu bal lo maw maw kai cinken lo maw si ka thei lo. Tukum khan photo booth kan tuahmi kha ka zoh tikah thil pakhat ka hmuhmi cu thlalang kha si. Thlalang kha ka hmuh tikah khan hi hi zei ruang ah thlalang hin si hnga ti khi ka ruat i photo booth tutu kha ka hal i ka hin rilru ka thei lo rilru kha ka vun hal i zei ruang ah dah hi thlalang hi nan chia tiah ka ti i khan a timi cu thlalang cu kan kan zoh tikah kanmah le kanmah kan i hmu ti pakhatnak ah cun a vun chim rihmi cu a cungah khin Jesuh nih an dawt ti maw si Bawipa nih an dawt timi maw si ca te an ṭial i mah khakha thlalang kan zoh tikah mah ca te kan hmuh ee tiah a ti. Cucu thlalang an chiahnak hi a ruang kha si. I Cui bantuk in cui a vun chim i khan ka thinlung chung a chuak ngaimi cu Japan theologian a simi Kayo Kitamura nih a timi cu zumtu mi hna nih zumtu mi hna i kan vailamtah tung cu thlalang a si tiah a timi hna ka thinlung chung ah ṭha in a vun ka theihter ṭhan. Thlalang cu kan vun zoh tikah kanmah le kanmah kan kan vun naih tikah kan sining kha fiang tein a vun kan lak ah kan pehsangtu a si. Cun cu lawng si loin cu thlalang an chiahmi nih kan zoh tikah cun Pathian nih a kan dawtnak kha a thar in a kan theihter ṭhantu a si ti kha an vun chiahmi kha si. A ṭha tuk hringhranmi a si. Kha an chiahmi kha theologian ruahnak a si ti hi thinlung chungah a rak chuak ngaingai. Hi ka zawn ah hin cu i Pathian he ai tongmi hna nunnak ah cun an nunnak ah hin zeidah um ti si ahcun Pathian he ai tongmi hna nunnak ah cun an nunnak ah hin tunai kan chim bantukin luatnak an ngei. Zakia a nunnak zongah kha a nunnak ah hin kemṭuantu tampi a rak ngei. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ai ton tikah cun ai lawm tuk i a nunnak ah hin luatnak a ngei tikah a nunnak ah hin hmuh khawh a si. Cun Saul zong kha Saul zong kha Damascus hauka ah khan Jesuh Khrih he an rak ton tikah cun a nunnak ah khan thlennak a ngei ve. Saul zong kha Jesuh Khrih an rak ton tikah cun a nunnak ah khan thlennak a ngei tikah Saul kha Paul ti thlen a si. Jesuh Khrih he nunnak a ton tikah cun luatnak a kan pek. Jesuh Khrih he kan i ton tikah cun kan nunnak ah hin thlennak a kan pek. Cu bantuk luatnak le thlennak cu minung nih pekmi pek khomi si loin cunglei i Pathian nih pekmi luatnak a si. Tuchun chan ah hin Pathian nih kan sual a kan ngaihthiam tikah hin kan sual a kan ngaihthiam lawng si loin luatnak a kan pek. Tuchun ah hin miluat na si, miluat na si. Kan dihlak miluat kan si. Cu kan luatnak cu Jesuh Khrih nih luatnak a kan pekmi a si ti kan thinlung um zungzal si lo. Cucaah cun hi mi lei kan kar hlannak ah cu miluat kan sinak cu Jesuh Khrih thawngin miluat kan si ti kan nunnak ah cu Jesuh Khrih nih luatnak kan pekmi in kan nunnak a karhlangmi si zungzal hna usih ti hi Pathian nih nihin a kan sawmmi a si. Zumtu mi hmasa hna nunning Pathian a thangṭhat ning tuchun ah kan i ruahmi biakinn ah an kal, biakinn ah Pathian an thangṭhat ṭi, inn khat hnu inn khat in an i ṭhial i thla an cam ṭi, Pathian an thangṭhat ṭi, hawikomhnak an ngei, dawtnak zanriah an hrawm ṭi hna. Cuti innka hman bantukin chun caan ah hin CCA Khrihfabu zong cu karhlannak ding in Pathian nih hin a kan duhsak piak Bible nih a kan duhsak piak mi si. Cuti cun karhlang mi zumtu kan si lawng si loin cu chungah cun ṭhawnnak ummi kha Pathian nih hin hmuhsak a kan duh i Pathian nih hin kan nunnak ah hin Calvary in a kan tlanhmi hi kan sual a kan ngaihthiam awk si luatnak a kan pek mi luat kan si ti kan nunnak kan zungzal si ti tuchun caan ah a kan song ṭhan kan duhmi si. Kan dihlak zong Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Amen.